الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطقه وخلق له عقلا وكلفه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه، وأستفتح بالذي هو خير، فخير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخوة الإيمان والعقيدة، من معجزات سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم يقول الله جل في علاه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال مسلمانا معجزات سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم وشايق خدا تعالى لبراق جيرشان سوار بوچو جمكة چو فلسطين مسجد الأقصى لوادا كيجي رابو عزمانا سبي رابو عزمانا؟ قال لي مسلمانا خذ تعالى لنريه من آياتنا. أم هناك آيات رابانا پیغمبر عليه الصلاة والسلام كن كم موقف لعزمانا دي سيد الخلق عليه الصلاة والسلام مرد بيجي تشد يا رسول الله؟ والله ما تشتدي پیغمبر عليه الصلاة والسلام كان بقيامته بابن ببجاذي خوشي تيفا موقف يكون عم دبيجن تي ببني وري قيامته. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي فوجدت أقواما تضرب رؤوسهم بالصخر، كلما ضربت تحطمت وكلما تحطمت عادت كما كانت. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي وقت يقول رابو عزمانا بجبريل ماشيا قد هناك أقواما ملتك ملائكاك لبرسري وان ساكني كافرك دسته دسري وان دليل خسري دجيان دبي كافر حلول بو حتى ملائكة داري وكافر دين سري تفرقلت تزابينا برد بي دربك كدنا اللي دخي لوي سري دخي ورق ورقا حتى وصفنا به قال لي مسلمانا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام جبريل برسكر من هؤلاء يا جبريل؟ فاكنا فاكنا يا جبريل بمرة بيجا هؤلاء من أمتك. قوا يا محمد عليه الصلاة والسلام فاش أمتي تنا هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة. ويهاني بني قوان بيجن وقتي نمي جان جرام بو وقتي نمي بيتشاتم بو نمي خو وقتي رنات كر قال لي مسلمانا. العقول والرؤوس التي كانت تحترم كل موعد بشري. أي إنسانك لان نفسي خذا قشكي هر قو كاري الدنيا قال لي مسلمانا قو فايداك دنيتي دا هبه ولو موظفك به ولو شغلك به أي تشتك به قد نرد بي از وقتيرا نرم معلم ما في تشتي قبول لاكي تشرى احتراما جبشرك رادكي احتراما جخالق لناكي. وقتي آزان باندك اشترى عادية شرى توقتي شغلي خواه تلي دلاري بوقتيرا تيد ترسي شات الرب العالمين ناترسي قلت ترسى مش خده تعالى انهبا واقش كنا حالي ما بو قال لي مسلمانا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي ورأيت أقواما يسرحون كما تسرح الأنعام. Pêxember aleyhî selatu weselam dê me hinek aqwam milete dîn di çêran haşa bînê dewêr di çêran. Dewar gelê misilmanan ji gihî di çêrê. Giha jî nerme di qirikê re darê. Beyna me rê qiyametê. Ew însanî ku biçêre kes çi biçêre gelê misilmanan. Teahum, teamuhum gelê misilmanan mîn darî. Darî, nebtun zû şewk. Neptun zû şewk, însan rê qiyameteke bînê dewîr biçêrê û çêranê xwe jî gelê misilmanan ji giha gihayî çi şikil tev hev istirî ye, dike devî xwe ne tê cunûn ne tê daqultandin. Çi kirin vana ya Cibrîl? Me Pêxember aleyhî selatu weselam re dibêje, Haulâi lezîne lâ yueddûne zekâte emwâlihim. Haula ellezîne lâ yueddûne zekâte emwâlihim, Va îhanî zikê malê xwe dernaxe. Ezabê xwe rê qiyametê bînê dewêr diçêre, diçêre ji ji istirî diçêre. Ne nikare bicû ne daqultîne di werga di qirrikê de dimîne. Haulâi ellezîne lâ yueddûne zekâte emwâlihim, Vana zikê malê xwe dernadixwest, heqî feqîran jî nadayê. Gelê misilmanan mewaqifun yenxeli'u minhel qulûb. Qisetên Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje wellahî ku dil saxlem be we dil ji şûnê xwe derketa tirsan re. Bes ka Xwedê dilan, ka ku bê tesîr bibin bi kelamê Xwedê û Pêxember. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Weraitu ricalen yakulune lehmen netinen xebîsen we beyne eydîhim lehmun teyib Ku min cêrek dîn peyan e, goştî pakî helalî nêv destê wan de darin goştî heram dixwin. Ku Cibrîl pirs kir ya Cibrîl vana çi karê van bû? Ku haulai ricalun min ummetik indehum imraetun bil helal feyeqaune fil heram. Ku va jî ji ummetê te ne, hinek Xwedê Teala bi helalî dayê kî. Zewac dayê wan e, ew ne zewicîne ne bes e darin zînekarê dikin. Goştî helalî nêv destê wan de darin goştî heram dixwin. Gelê misilmanan mewaqîfe pir in, em çiqas bêjin xelas nabe. Pêxember aleyhî selatu weselam divê, Ve merertu bi eqwamin lehum ezfarun min nuhas yexmişune wucuhehum ve sudurehum. Divê ez ber qewmekî re derbas bûm, dirnaxê wan ji hêsim bû, sufetî xwe dirikuçikandin û sîngê xwe jî parçe dikirin. Got ya Cibrîl, vana çi karê xwe bûn? Got haulâi ellezîne ye'kulûne luhûmen nâs ve yeqe'ûne fî e'râdihim. Got ya Muhammed, Allahûmme salli alâ seyyidina Muhammed. Got vana jî rûdiniştin li cemaatan. Şorê milet dikir, xeybetê misilmanan dikir, diketin şorê namûsê xelkê dikirin, cezayê wan rê qiyametê Xwedê Tealan dirnaxê wan jê hesin dike, sufetî xwe dirûçikînin, sîngê xwe dirûçikînin wa goştê xwe dixwin gelê misilmanan. Kî vî ezabî tehmûl dike? Wellahî em kesek tehmûl nakin. Ebse tişt ku em hestakî vêxin pêşî xwe ser din, canî me damîşe vê arî nabe. Fekeşto damîşe arî cehenimê bê gelê misilmanan. Feştokê em damîşe arî cehenimê bibin. Pêxember aleyhî selatu weselam va hedîsa jî Ez dixwazim hûn li gî derê bêjin, bi pîrî xwe re, bi qîzê xwe re li gî derê vê hedîsê bêjin. Bê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Ku wextê ez derbas bûm ser qewmekî re, merertu bi cubbin metnin rîh, divê ez derbas bûm di ber feydekê re, di ber bîrekê re, bîneke pîs jê dihat. Metîn rîh we semî'tu fîhî eswaten şedîde, dengek jî derdikeve, wesif nabe, fequltu men haulâi ya Cibrîl, va kî ne? Va kî di vê derkê de ne? Va denga ji wan tê, va bîrê pîs ji wan tê, va kî ne? Feqale ya Muhammed. Allahumma salli ala Muhammed. Haulai nisaun kunne yetezeyyenne lizzîne ve yef'alne ma la yehillu lehun. Got va bîra jî, va dengî di pirî tu dibîsî ya Muhammed, va bîrê pîsî ji wan te, va jine têdane. Guîhana xwe çêdikirin û derketine şaran, ji Xwedê Tealan fedî nadikirin, got tiştî Xwedê Tealan heram kirî wana dikirin. Kî vî ezabî tehmûl dike gelê misilmanan? Fikra milet be dîn lîske, fikra wan be Xwedê Tealan boş boş erd û ezman xeleq kirî. Haşa lillah, haşa lillah we haşa lillah. Wellahî, wellahî, wellahî em ê vî ezabê gişkî bibînin bi çavên xwe jî. Guîhanî înan nake tê bibînê rê qiyametê. Gelê misilmanan, Ecmelu ma fî'r-reculi xîretuh we ecmelu ma fî'l-mer'eti heya'uha. Çi pey çeleng dike gelê misilmanan exlaqî pey wî çeleng dike. Çi jinê çeleng dike menzerî ficûr, dermanî pîs haşe ku we çeleng bike. Fedîbûn jinê çeleng dike gelê misilmanan. Bînê meselê me kurmancî em dibêjin peyayê fedok bi gundekî ne, jinê fedoke bi gundekî ne. Jinê fedoke bi gundekî ne. Jinê fedok ew ê ji bo Xwedê fedî kir. Ew ê ji Xwedê fedî kir di hudûdê Xwedê Teala re meşiya. Feka ku jina ji Xwedê fedî bike û hesabê qiyametê bike û jê bitirsê û xwe jê re hazir ke. Fe gelê misilmanan Pêxember eleyhî selatu weselam me re dibêje ku çar tişt we dîn fentezîru se'e. Li hêvî qiyametê bin. Çi ye ya Resûlallah? Dibê îzâ rufi'el bereketu minel erd. Ku bereket rabû. Ve îzâ rufi'el bereketu minel erd. Wel edlu min beynel hukkam. Edalet jî nêv hakiman de nema. We pê re ya Resûlallah, Wel heyâ'u minen nîsâ, fedîbûn jî ji nêv jinan rabû, wel xîretu min ruûsî rîcal, qîret jî got peyan re nema, fentezîrû sâ'eh, li hêvî qiyametê bin. Febîllâhî aleykum, va her çarê tiştê me gotî, bereket wellahî nema, qîret nema. Heya nema em li hêvî qiyametê ne. Fe her kesek em xwe hazir kin ji qiyametê re. Em her kesek nefsê xwe çê bikin berî ku qiyamet ser me de were ku em bê ya Rebbî irciûnî bê me vegerîn û vegera me jî nema. Allahümme la teda'na fî gamre ve la te'xudna ala garre ve la tec'alna minel gafilîn. Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullahel azîme lî ve lekum. Festagfirû feya fewzel mustagfirîn. Estagfirullah.